Altra manca condividi la voce fagi 8 7 6 5 4 1 Sta partendo ho stato andando l'atmosfera Parti no testa di cazzo Adesso No non mi dite che Vengo vicina a rap Non c'è la tempesta Oh sta lanciando si sta lanciando Vola Madonna La prima volta che vede il tazzo L'ho mancato con il della season Io l'ho visto Vai via vai a fare in culo Tanta roba Oh ne scorreggio non vedo niente Mi viene avuto controllo Ah il fumo vagato Cheat Oh Oh ma sta andando A magazzino E' caduto qualcosa La finitura Oddio qua No stanno scapparendo Oddio Oddio è sbocato di là Dove è andato Eccolo Ah no eccolo là Ma sta puntando a boschetto Ma sta puntando a boschetto No Oddio Oddio è un pezzo È un pezzo di lazzo Sto canendo con i pezzi Dove è? Ah l'ha detto Oddio è un pezzo Oddio Oh no vieni qua Ecco l'altro Ecco qua si arrasso È il vero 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 intero però Oh mio no Quanti razzi Quanti razzi Oddio porco Che tensione Guarda che morano Oh porca puttana Una veloce vicino a me Anche io Oddio Oh Oddio è andato Sbocato di là Sto di là Sto di là Buona ora Sbocato di là Sto di là Sto di là Oh E' a sud Dove è andato Oh Dove è andato Eccolo là Arriva da me Oh cazzo Oh Oh No ma che bordello Ma Tutti a borgo Perché Ma perché tutti all'albero Sono le fabbriche Eh le fabbriche Di che cazzo è Ma tutti all'albero Tutti a bordello Raga Ma sono sciamme delissimi Per la meteora Guardate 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 La meteora Oh no ma si schiava Si schiava la meteora Oh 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 no No Ah È scomparso Ah ha tirato la meteora E salva È finito No non esco No Oh Dove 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 Raga è sopra di noi Eccolo Oh Quello di Pizzacco È uguale No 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 Al punto zero Al punto Si può si tratta Allo sbacca Allo sbacca Raga guarda sopra La meteora La meteora Non vuole restare qua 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 Raga no Raga Addio vabbè stato bellissimo Ma che No Raga Io piango Addio ma che Tu ma sei razzi Grazie a meteora È un cazzo di salve No Guarda Io piango Guarda Di pronto zero No Non vuole restare in questa ma È una cazzo di raga Oddio Oh raga Guarda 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 Che bello Ale c'è la condivisione Io Si sente Oddio Ti prego Ritorniamo indietro Per favore Ritorniamo indietro Oddio Un fortice Oh il fortice Davo Vole tornare lì La carta Risca muovere il controllo La testa C'era la testa Il pomodoro Siamo morti, addio Il gioco è finito Crepato, via Su punto intermedio che si mette in mezzo per colpa di Ares Vaffanculo Ma io l'ho tolto E si è bugato Aspetta, fate vedere Oh, zitti, zitti Finito l'evento Caricamento Caricamento Ah, lo sai perché forse c'è la battaglia di nuovo? Dimmi che c'è la battaglia di nuovo del mostro e del kattus Porca putterrazza C'è diviso 18 parti E' bellissimo E' un po' il fiore che mi sta andando a tremire Caricamento è finito Erano 7 razzi perché c'erano 7 visitatori Ecco perché si sono splittati Oh, 7 scienziati Oh, è vero 7 di Svicon Oh, ha finito di ricaricare? No, c'è ancora il caricamento Oh, a me no Ah, il punto zero? Cazzo è? Una scorreggia È una scorreggia È un rift È una farfalla? Questa è pilezia Mo' inizia a spalle e flasciare tutti i colori su uno schermo Braah Grazie a tutti Grazie a tutti